Балқан тау, хаумы, асылы гүл, хаумығығыз, Урал батыр, һәм Зая Түләк менән Һыу-һылыуҙың тоҡомдары. Халық яҙыусыһы Әхйәр Хәкимов төйәкләнгән изге ер, изге тупраҡ. Ҡараһаҡал ҡасҡан ҡаяларҙан, ғорур Торатауҙан, әҙәбиәтебеҙ аҡһаҡалы Ноғман Мусиндың мәңгелек урмандарынан, изге Юрматы еренең ҡайнар сәләмдәрен ҡабул итеп алығыҙ. Башҡорт халҡының мәшһүр Урал батыр эпосын башҡарыусы мәктәп уҡыусыларының республика конкурсы быйыл Дәүләкән районы Асылыгүл буйында үтте. Урал батыр эпосын ятҡа һөйләгән уҡыусыларҙың республика конкурсы йыл һайын үткәрелә. Унда ҡатнашыу өсөн һәр районда алдан бәйгеләр уҙа. Иң оҫта һөйләгән уҡыусы һайлап алына. Борон, кеше маҙар булмаған, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡырыйыр барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Анда булған ти борон, Йәнбирәҙе тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа аларға ул урында юласыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан мында килеүен, ата-әсә ер һыуын ҡайҙа тороп ҡалғанын үҙҙәре лә онотҡан. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер һөргән ти. Тора бара ул икәү, ике уллы булған ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кисеһе. Бүтән кеше күрмәйсе, тик йәшәгәндер тәүһе. Донъя маҙары йәймаған, ҡашыға яҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ут яғып, алар донъя көтмәгән. Ауырыу, һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, бары нәмәгә үлемде үҙеммен тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған. Менеренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡышҡа сөйгән шыңҡарҙы үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирәҙе үҙе ҡалғанмы? Бара-тора шул ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотто иһә, йәнлек иркәк булды иһә, иреле бисә икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шыңҡар менән суртанға ҡалыған яғын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек ырғасы булһа, иреле бисә икәүһе йөрәгене һайлаған. Үлән емшәр йән тотһа, ҡара һелек ҡаҙаған. Һелегенән һурҙырып, ҡанды һыуһын яған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән балаларын тыйғандар. Һис ярамай тигәндәр. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан. Ҡуш булырға йәр эҙләп, ерҙә һис кем тапмағас. Бүтән йәндән һайларға, берәүен тиң күрмәгәс. Күккә осоп, йәр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп, үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған,
бар құштарға баш бұған, Самрау деген атам бар. Урал, атам хүдін тұтамын, мен оқанды йотмамын, егет бұлып үтмейінсе, төп юаны білмейінсе, ел едіп бір йөрмейінсе, ысынлап та дөньяла үлім юғын көрмейінсе, сұқмар алып кулыма, хиз бір енді хукмамын, хүлі құрған қанды мен қабырсақтан йотмамын, шүлген. Атам бізге хүйләген, біз әлі хиз көрмәген, біздің ерді бұлмаған, яуыз үлім. Бары янға біз үлім теп, атам бізге етті бит, бары янға біз үлім теп, тағыла кисәтті бит, инді неден үркәһің, қаны сүлден қорқаһың. Урал, телбірлікті, тезлікті, көслілікті, зұрлықта, түзімлікті, хақықта, хизгерлікті, күндізді. Түнде йоқлап ятқанда, арыслан болған қапланы, айуы тағы бүтәні, улар бізден кәмміні. Ташқа хулып тұяғы, үлән түртіліп аяғы, хиз бір сақта ақхамай. Егі үсілі үс халмай, рашқыла тун кимей, бірәйәнге оқталға бірді сұқмар юкмәмей. Яшап келген қапланы, юлбарысы арысланы, шулай батыр бұлхала, барының құтын алхала. Аяғын бәйләп алған хуң, мойына пысақ алған хуң, икі көзі яшленіп, йөрәге хуға түгелме? Асыл көлге қарап тұрам да, өсті югірген тұлқындарға қарап, шондай уйға келем. Біз әлі фәндің, қай бір нәмелердің тарихтың шол тұлқын өлішін гіне үйренебіз. Тәрәнгерек сумып, ондағы асықлық, ондағы тәрәнлікті ниндей тарихи факттар ятқанын әлі асықлайхыла бар әлі. Башқұртстан үшін бигірек те. Біз бит ұшыға теклім Башқұртстан тарихы Урыс кенәзліктерінің тарихынан қарт болып қоймағайы. Алар асуланып қойыр, олы ағайдың асуы келер деген фікірде тұрып ішенік бітті. Индейдер ошондай тартыну бар. Асылында, бүгін біздің тарих менен қыдықына башылар, хатта генетиктеріміз бізге білділейдер. Ниндей юлдармен ішетерге, антропологтарымыз, һәм башқалар. Тел, еш қына, телге гіне бейләнелер, тілі өзгәрхә, тілі нағарап қына милләтті білділерге тұрашылар. Һәм мұна хуңғы халық итәбін алған вақытталы қағыбәрудер ошы тілді түп критерий терге маташылар. Тіл, мәдәниет, ол қабыл етерге мүмкін, оны тұрға мүмкін, яңығын өзләштерге мүмкін, һәм башқалар. Әйінді мұна біздің антропологик юдібізді, антропологик портретібізді тұғдырыр үшін, өзгәртір үшін. Онар 100 мың елдар керек. Біздің, өзіміздің Урал эпосын башқа сит ил тілдерінде немесе французсан, инглизсе сөйлеген мына өндегіна қызықайға қайран-байран қалдым. Һәм бик келешлі етіп, мына өзімізде яшеген ол бик Европа елдерінің сит ил тілдеріне әйлендіру мүхім. Иллемәгер біздің өзімізде яшеген удмуртса сөйлегені шул тиклем келешлі етіп. Оның интонация қойылған. Шул 6 тілді баяғы бала сөйлегені инде тәгірәті хуқты. Мен рахатланып инде қуаны отырдым. Ер қошынан түгелмен, яшай тұрған илім бар, илһіз етім түгелмен, ерді ескім туматтан, илі баяқ батматтан, қош болырға ерділіп, ерді ескім тапмағыз, бұтын енден хойларға, бір әуін сен көрмәгіз, көкке осып ерділіп, айды қояшты көділіп. Көкке осып ер ізләп, айды қояшты көзләп, өзіне ер хайлаған, икіһін дә арбаған, бар құштарға баш булған, Самрау атлы атам бар, әлі лә батша атайым, бәрігіз сіз мені, иліме мин қайтайым, мені сәйнәп йотып та, бары бір аш булмамын, хис аш булып һеңмәмін, ян шишмәнән һыу алып, әсәм, тәнем юҙырған, барығыҙға билдәле ҡояш дигән әсәм бар, бәрігіз сіз мені, атам бар бір табыр ул, килеп яулап алыр ул. Мин
табудан һич тә куркып тормайым. Аны табып бирүгә һич сакта мин күнмәем. Карт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тагы тәп шуны әйтәм. Көсе еткән көсһеҙгә һис һунарлык кылмаһа. Әсәнән туган берәү ҙә был донъяла үлмәһә, ер уттары, астар, йолага буйһынмаһа, һеҙгә ҡырау төшкәндә һис йәшеллек бөтмәһә, анда беҙгә ни файҙа? Ай, Уралым, Уралым! Йәнеңә килеп етмәнем. Аҙаҡ һүҙең ишетеп, күңелемде баҫманым. Һиңә йәшләй осрап, шатлығымдан ҡыҙ булып, ҡош тунымды һалғайным. Яуыздарға яу асып, яҡшылыҡҡа юл асып, Аҡбуҙатҡа менгәнгә, Булат ҡылыс тотҡанға, иң бәхетле бер булып, мин оҙатып ҡалғайным. Йәнеңә килеп етмәнем, ауыҙыңдан үпмәнем, ни әйтерең белмәнем. Эпос ятлауҙан тыш, балалар башҡорт халыҡ ҡобайырҙарына эйәреп, көн һабағына һуға торған темаға үҙҙәре ҡобайыр яҙырға тейеш. Эй, халҡым, һеҙгә әйтәм, өгөт-нәсихәтемде, күңелемде ялмаған, бүләйем хәүефемде, ғүмерлеккә юлдаш итеп, әйтәйем һүҙҙәремде. Булмаһын ерҙә һуғыш, бөтһөн барлык зар һағыш, хөкөм һөрһөн тыныслык, юҡҡа сыҡһын яуызлык. Ғәзиз башҡорт илебеҙ, күкрәп сәскә атһын, салауатҡа тиңләшерҙәй, батыр уландар тыуһын. Батыр уландар тыуһын да, ил башлығы мортазалай, ғәҙел эштәр башҡарһын. Тәмәке һәм араҡыға һис уйламай яу асһын, һис уйламай яу асһын. Минең оранға ҡушылған, рух ныҡлығы биргән халҡым, аяҡ үрә, баҫ һин, башҡортом! Аяҡ үрә, баҫ һин, башҡортом! Халыҡ төкөрһә күл була, күмәктән оло дау ҡуба. Бергә әйтәйек оран, тел булһын беҙҙең ҡорал. Тәмәке һәм араҡыға, наркотиктарға оло яу, илебеҙҙә һәр кешенең тәне, йәне булһын һау. Илебеҙҙә һәр кешенең тәне, йәне булһын һау. Эй, әҙәмем! Әйт тиһәгеҙ, әйтәйем, әйтер һүҙем бар минең. Роберт атлы уландың, әйтер һүҙе шул булыр. Ай, илкәйем, илкәйем, һин минең бәғеркәйем, һинән башҡа был донъяла юҡ минең башҡа илем. Мәғрур Урал тауҙарың, ҡуйы ҡар урмандарың, саф һыулы йылға күлең, һайрап торған ҡыштарың, бөтәһе лә минең өсөн берҙән-бер байлыҡтарың. Иртәнге сафтаң ине, бөтәйер тып-тын ине. Һуғыш башланған тигән, хәбәр алды бар илде. Күкте болот ҡапланы, ерҙә үләндәр көйҙө. Урал тауым уфылдап, көрһөнгән һымаҡ булды. Халыҡ аһ-зарын түгеп, балаларын оҙатып, ирҙәрҙән мәхрүм булып, илап оҙатып ҡалды. Мин бер хыялый, башҡаларҙан күреп, баҙнат иттем хистәремә бирелеп.
Һеҙҙең хөкөмгә мәрсиә тапшырам, яҙҙым мәшһүр Аҡмуллаға эйәреп. Һәр замандың булған үҙе фазылы, Аҡмуллаһы, Ишмуллаһы, Сибайы, Вәлидеһе, Һәҙиәһе, Заһиры, барыһы ла башҡортомдоң аҫылы. Заман башҡа, заң башҡа тип әйтәләр, аҙапланып әйҙә донъя көтәләр. Ай һәм ҡояш һәр саҡ шулай әйләнә, ә халыҡтар киләләр ҙә китәләр. Ата-әсәң һин белемле булаһын тип, илебеҙгә берәй файҙаң тейеһен тип, ҙур аҡсалар таба малын тотона, киләсәктә матур тормош ҡорһон тип. Беҙ ҡалаға килгәс шулай итәбеҙ, атай тәрбиәһенә бик тиҙ онотабыҙ. Йылда үтмәй танымаҫлыҡ үҙгәрәбеҙ, олатайҙар аманатын ҡоротабыҙ. Ағай, эне, оло һүҙҙең ҡыҫҡаһы, мин түгелмен мәрсиәләр оҫтаһы. Аҡмулланың мәғәнәле аҡ юлдары, маяк миңә ҡиммәттәре, аҡылдары. Бөгөнгө көндә милләт проблемаһы күтәрелгән ваҡытта, беҙҙең арабыҙға наркомания, аламалыҡ, шундай алама ғәҙәттәр кергән ваҡытта, беҙҙең милләтебеҙҙең проблемаһын күтәреү минең өсөн төп маҡсат булды. Һәм үҙемдең уҡыусыларымда рух тәрбиәләү иң мөһим маҡсат булып торҙо. Һәм шул нигеҙҙә мин үҙемдең милләтем өсөн борсолоу, ғорурланыу тойғолары кисереп, бик матур сценарий төҙөнөк һәм шул тойғоларҙы кисереп мин балаларымды әҙерләнем. Был республика күләмендә үткәрелгән иң мәртәбәле бәйгеләрҙең береһе һәм ул шуныһы менән бик маҡтауға лайыҡ, ул уҡыусылар өсөн әҙерләнә, ойошторола. Уҡыусылар беҙҙең, әйтеп китәм мин тағы да, милләттең, беҙҙең республикабыҙҙың киләсәге. Бөгөнгө көндә ошондай ҙур йыйындар үткәреп, үҙебеҙҙең Урал батырыбыҙ рухында балаларыбыҙҙы тәрбиәләйбеҙ икән. Ошо Урал батыр йыйынында беҙ балаларыбыҙҙы дуҫлаштырабыҙ икән, берләштерәбеҙ икән. Мин ошо йыйындың төп маҡсатын шулай тип күрәм һәм ошонда күрәм. Сәсәндәр йырауҙар үҙе бер ҙур бер ағым, ҙур бер йүнәлеш. Элекке ваҡыттағы сәсәндәр хәҙерге ваҡытта бер ваҡытта ла ул ҡайтмаясаҡ. Беҙ әле нисек кенә сәсәндәр тип сығыш яһатһаҡ та, сәсәндәр бәйгеһе ойошторһаҡ та, уның заманы үткән. Ул ваҡыттарҙа бына ысын сәсән кем ул? Ул бит инде илдең хакимдәренә кәңәш биреп, яу ваҡыттарында һәр ваҡытта ла яугирҙәрҙе еңеүҙәргә дәртләндереп йөрөгән илдең иң матур аҡһаҡалдары, аҡыл эйәләре. Һәм илдәге сәйәсмәндәр тип әйтәйем инде, һүҙ оҫталары. Ундай кешеләр бына әлеге ваҡытта сәсәндәр тип әйтәйем инде. Әлеге ваҡытта алар була алмайҙар, сөнки аның ваҡыты үткән. Ул ваҡыттарҙа булғандар. Шуға күрә бына әле беҙ теге сәсәндәрҙең традицияларын тергеҙгә теләйбеҙ икән. Ул инде шул элеккегә нисектер бәлки һағыныуҙыр тип әйтәйем инде, ләкин элекке сәсәндәрҙе беҙ бер ваҡытта ла күрә алмаясаҡбыҙ. Улар мәшһүр кешеләр булғандар. Ишетәмен ер әсә тауыштарын, никтер ул бөгөн ҡалтырай, һыҙлана. Һорауыма яуаптар табырмынмы? Ер әсәкәй, әллә мине ҡыҙғана? Ышанамын, бар батыр йәндәребеҙ, төйәгем тип ихлас янғандар. Кешелектең мәңгелек сифаттарын улар бына илдәренә һалғандар.
мин ақыллы, дип гүзәл ендәребез кыскырынмай урау юлдар сатында, яқты дөньябызга истәлек булып, кала ғорур мұңдар улар хакында. Булыр булмас хүзәргә күмел ябык, елем хүзе эзләргә йөрәк асык. Яхшы менән эште башлап югалмай, акыллылар ер әсәне илатмай. Был яман эштәр безгә дошман тигән, изге нәмә яхшылыкка ышан тигән. Утта янмас, һауда батмас яхшылык, мирас булып борындан калган тигән. Икенче изге нәмә тарих тигән. Тарих булһа бәхетле халык тигән. Урал батыр эпосын иҗат иткән. Башкорт халкы үзе бер хаклык тигән. Өченче изге нәмә сәм, дәрт тигән. Яшәү дәртен яшь буынга өйрәт тигән. Үз алдыңа зур максат куйһаң гына, киләсәктә сыгыр һинән рәт тигән. Дүртенче изге нәмә намыс тигән. Намыслы булһаң килер ырыс тигән. Кеше алдап, урлашып, байлык килмәй. Үз көсең менән яшә, тырыш тигән. Бишенче изге нәмә китап тигән. Дөреслекте унан эзләп тап тигән. Бетмәс белем, гыйлем керер күңелгә, китап, юл күрһәтүсе маяк тигән. Алтынчы изге нәмә дуслык тигән. Дуслыктың юлдашы тыныслык тигән. Бар халыктар тату яшәгән илдә, тормыш яхшырыр, булыр муллык тигән. Етенче изге нәмә ватан тигән. Уралымда көн иткән ата-бабам тигән. Башкортстан, мәңгелек төягебез. Бәхетле таң, был ердә ата тигән. Һигеденче кыйммәт нәмә егәр тигән. Егәрле һәр бер эште еңер тигән. Көн үтһен дә, төн үтһен дип йөрүсенең гомере хәерсезлектә үтер тигән. Тугызынчы кыйммәт нәмә вайым тигән. Вайымһыҙға ике шалҡан бер тиң тигән. Вайымһыҙҙар был донъяла күп булғанда, илде, телде һаҡлап ҡалыу ҡыйын тигән. Унынсы ҡиммәт нәмә тоғролоҡ тигән. Һүҙеңде тотмау иң насар холоҡ тигән. Берҙе һөйләп, икенсене эшләгәндә, шул да булдымы егеткә ирлек тигән. 11-нсе ҡиммәт нәмә хөрмәт тигән. Һәр саҡ яшә ата-әсәң ҙурлап тигән. Ете быуынды белгән ерҙә генә, торор тормош һәр ваҡытта гөрләп тигән. 15-нсе ҡиммәт нәмә дуҫлыҡ тигән. Ысын дуҫҡа булһын өйөң асыҡ тигән. Һәр осрағанға йөрәгеңде асып барма. Ахмаҡ дуҫтан аҡыллы дошман артыҡ тигән. 16-нсы ҡиммәт нәмә хаҡлыҡ тигән. Хаҡ һөйгәнде һөйәр халыҡ тигән. Ялған һөйләп, яманатҡа төшөүсене ҡыуып етер үҙ юлында хурлыҡ тигән. 17-нсе ҡиммәт нәмә паклыҡ тигән. Уйы ҡараның күңеле лә таплы тигән. Барсабыҙға ошо һүҙҙе белеү кәрәк. Хаҡлыҡ, дуҫлыҡ, паклыҡ, юлдаш тигән. Мосолманға ҡиммәт Ҡөрьән Кәрим тигән. Дуғаларҙы ихлас өйрәнегеҙ тигән. Барса яман эштең тыйылыуҙың башы. Бисмилланан һәр көнөңдө башла тигән. Башың ҡалҡыт, күҙҙәрең аз башҡор тигән. Ян-яғыңды һырып алған манҡор тигән. Илкәйеңә әрмән үзбәк Ҡытай тулған. Олтан түгел солтан булып ал һин тигән.
Башкорттарым мөһим Урал батыр дигән, был эпосты ятлаусы рухын байтыр дигән. Һәр башкорттың аңы заңы даны артыр, сәсән исеменә лайык булыр дигән. Без Көйргәҙе районы Таймаҫ ауылы Рәшит Сатмангараев исемендәге мәктәптән. Уҡыусым Юлдыбаева Юлия менән 5-нче тапҡыр инде ошо мәшһүр Урал батыр эпосына киләбеҙ. Йылдан-йыл беҙ шул тиклем яңы мәғлүмәттәр, үҙебеҙгә көс, рух алып ҡайтабыҙ. Әгәр ҙә ошо байрам булмаһа, беҙҙең уҡытыу, тәрбиә эшебеҙҙә, башҡорт рухы тәрбиәләү эшебеҙҙә бер ниндәйҙер төҫһөҙ рәк булып торған булыр ине, ысынлап та. Беҙ йылда ошо Урал батырҙы көтөп алабыҙ инде. Мин быйыл 5-нчегә килдем. 1-нче тапҡыр 6-нчы сыйныф тамамлағанда Бөрйән районында Урал батыры бәйгеһендә ҡатнашҡайным. Унда мин 1-нче турҙа эпосты ятланым. Һуңынан инде 2-нче тур күңелемә яҡыныраҡ күренде лә, ҡобайырҙар яҙырға булдым. Үҙемдең хәҙер 4 ҡобайырым бар. Ниндәй ҡобайырҙарында бар? Был Салауат тураһында, Туған яҡ тураһында, быйылғы мына Аҡмулланың нәсихәттәренән һуң уйланыуҙар тип аталған ҡобайырым. Аҡмулланың һүҙҙәренең сафлығына хайран ҡалам, тап килә тип заманыма. Әҙәм үҙе яуап бирер барыһына. Эй Хоҙайым, һаҡла беҙҙе был донъяла. Дини яғына артыҡ күңел ҡуймай торғас, Алланан һәм мулланан ҡурҡмаҫ булғас, ташланылар әҙәм затын аҡыл иман. Өҫтөнлөктө ҡай кешелә алды шайтан. Ташланылар әҙәм затын аҡыл иман. Өҫтөнлөктө ҡай кешелә алды шайтан. Урал батыр эпосы буйынса викторина һорауҙары ла бәйгесенең белемен, әҫәрҙе нисек аңлауын күрһәтә. Был 3 бурыс бер генә уҡыусыға ауыр булыуын иҫәпкә алып, һәр төбәктән берәр команда туплана. Беҙ Урал батырҙы ятлау ғына түгел, Урал батыр эпосын ятлау ғына түгел, Урал батыр эпосы тураһында белһендәр, күберәк белһендәр. Һәм Урал батырҙың эпостың текстын үҙен генә түгел, ошо эпос тураһында яҙылған тәнҡит мәҡәләләрен, төрлө эҙләнеүҙәрҙе уҡыһындар, күрһендәр дигән маҡсаттан сығып эшләнде был. Шунан һуң, менә шул эҙләнеү, ул бит инде төрлө фекерҙәр әйтелә был эпос тураһында. Менә шул төрлө фекерҙәр, төрлө сығанаҡтарҙа баҫыла бит инде. Һәм бына балалар шуны үҙләре эҙләп, табып уҡый. Беҙ бында 2 ҡуянды бер юлы атабыҙ. Берҙән балалар Урал батыр эпосы тураһында күберәк белем алып ҡалалар. Икенсенән улар эҙләнәләр. Эҙләнеү, үҙаллы белем алырға өйрәнеү, менә шул яҡтан уның әһәмиәте бик ҙур әлбиттә. Мәғариф министрлығы тәҡдиме буйынса беҙ быйыл беҙҙең күренекле шәхестәребеҙ Шәйх Задабаевич, Мәжит Ғафури, Һәҙиә Дәүләтшина, Мифтахетдин Аҡмуллаларҙың юбилейҙары булды. Шуның өсөн улар ижады буйынса һорауҙар индерҙек. Былтыр элекке үткән йылдарҙа тик Урал батыр эпосы буйынса ғына булһа, быйыл әҙерәк эште ҡатмарлаштырҙык һәм бында килгән балалар, әлбиттә Урал батыр эпосында бик яҡшы белергә тейештәр. Шул уҡ ваҡытта әҙәбиәт өлкәһендә лә айырыуса бына шундай әле һанап киткән, юғарыла һанап киткән бөйөк шәхестәребеҙҙең биографиялары, ижадтары буйынса ла хәбәрҙар булырға тейештәр. Шуның өсөн бына һорауҙарҙы ҡатмарлаштырҙык быйыл. 3-нче йыл рәттән ошо бәйгелә жюри ағзаһы булараҡ күҙәтә киләм. Һорауҙар бер ни тиклем күләме яғынан да, йөкмәткеһе яғынан да киңәйтелде. Элек 20 һорау була торған булһа, быйыл 30 һорау һәм бына шул башҡорт классиктарының төп хеҙмәттәре буйынса ла төҙөлдө һорауҙар һәм шул күҙәтелде. Әгәр ҙә башҡа ваҡытта, башҡа йылдарҙа, бигерәк тә былтыр беҙҙең уҡыусылар 15-20 минутта ғына эшләп сығып китһәләр, ошо тест һорауҙары буйынса, быйыл инде күбеһе ярты сәғәт, бәлки унан да оҙағыраҡ ултырып, тимәк уларға уйланырға урын булды. Инде һорауҙар ҡатмарлы, әгәр ҙә
дип әйтәһегез икән, уйламайым һорауҙар ҡатмарлылыр дип, сөнки бында беҙҙең Башҡортостандың киләсәген билдәләрлек райондарҙағы иң яҡшы уҡыусылар йыйылған, һәм ул һорауҙар бөтәһе лә мәктәп программаһындағы әҫәрҙәргә нигеҙләнеп төҙөлгән. Шуға күрә уларҙың һөҙөмтәләре лә яҡшы булыр дип уйлайым. Йыл һайын конкурсҡа ниндәйҙер бүләк әҙерләү, китап формаһында бүләк әҙерләү беҙҙең хәҙер матур традицияға әйләнеп китте. Үткән йылда, унан алдағы йылдарҙа Урал Батыр бәләкәй балалар өсөн комикс формаһында әҙерләп сығарғайныҡ төҫлө һүрәттәр менән. Ә бына быйыл ошондай китап сығарҙык. Ул бөтә мәктәптәргә лә таратылды һәм бөгөн конкурста ҡатнашыусыларға һәм уҡытыусыларға бүләк итеп тапшырылды һәр береһенә. Был китаптың үҙенсәлеге шунда, киләсәктә Урал Батыр конкурсында ҡатнашыусы балалар өсөн был әҙер китап. Сөнки һәр бер беҙҙең бит инде мотлаҡ нисәлер юл ятларға тейеш шарт буйынса. Бына шуның өсөн юлдар күрһәтелеп, махсус рәүештә аннотацияһында ла шулай яҙылған инде. Ошо Урал Батыр конкурсында ҡатнашыусылар өсөн тәғәйен сығарылады. Шуға күрә ул Мәғариф министрлығының ошо конкурсҡа махсус бүләге. Киләһе йылдарҙа беҙ тағы бер шундай яңылыҡтар уйлап сығарыбыҙ дип уйлайым. Беҙҙең команда 5-нче йыл рәттән ҡатнаша. Беҙҙең тәжрибәбеҙ бар. Лицейыбыҙға 9 йәш кенә булыуға ҡарамаҫтан, беҙ йыл һайын ҡатнашабыҙ бик ҙур теләк менән. Йыл һайын викториналарҙа 1-нче, 2-нче урындарҙан ҡалмайбыҙ. Минең өсөн был Урал Батыр бәйгеһенә килеп, мин халҡымдың боронғо үткән тарихын беләм. Ниндәй итеп ул элекке боронғо замандарда нисек йәшәгән, ниндәй тормош, ниндәй көнкүреш менән йәшәгән. Мин ошо Урал Батырҙағы Урал менән ғорурланалам. Сөнки ошо минең тыуған халҡымдың шундай улы булған. Һәм мин бында үҙемә яңынан-яңы дуҫтар табам. Әкиәт формала булыуға ҡарамаҫтан, мифологик заттар булһа ла, реаль заттар, шулай уҡ, мәсәлән, һунар иткәндәр унда. Шуның кеүек борон үҙеңнең ата-бабаң нимә менән шөғөлләнгәнен белергә була инде. Һәм шулай уҡ үткәнһеҙ киләсәк булмай тигән кеүек беҙҙең киләсәккә реаль ҡараш менән ҡарарға ярҙам итә. Бөрйән районы командаһында бөтәһе 5 бала, шуларҙың Ҡотлобаев Даян 5-нче тапҡыр ҡатнаша Урал Батыр бәйгеһендә. Был байраҡ ошо Урал Батыр бәйгеһен үткәрергә күп көс һалған. Бөгөнгө көндә мәрхүмә инде ул. Беҙҙең Мәғариф бүлегенең башҡорт теле уҡытыусыһы, Мәғариф бүлеге методисы Байназарова Клара Мөхәммәт ҡыҙы идеяһы менән, мына ул әйткән инде, мына ошо башҡорт флагы, ошо флагты һуҡтырып алыр кәрәк дип янып йөрөнө ул. Мына ул үлеп ҡалды, уның бер мираҫ булып ҡалды инде унан. Уның эскизы менән беҙ ошо флагты Иҫке Мөнәсип мәктәбендә туҡыу станогы бар. Шунда Сөләймәнова Гәүһәр апайҙан инде һуҡтырып алдыҡ ошо флагты. Һәм ошо флагты беҙ визиткала күрһәтеп өлгөрмәнек, сөнки 5 минут булғас, 1 минут ҡына ваҡыт етмәне. Мин уйлайым инде ошо флагты Урал Батыр эпосын башлағанда флагты күтәрергә һәм ул эпос байрам бөткәс флагты төшөрөп ҡуйырға, флагты ошо байрамдың әләме итеп, күк йөҙөндә Урал рухын саҡырып тороусы ялҡынлы флаг булып торһон дип уйлайым мин. Был флагта ҡара төҫ ер төҫөн, ҡыҙыл төҫ ут төҫөн, һары төҫ иген, икмәк битендә йәшәү сығанағы һәм күк ул һауаны, күк йөҙөн күрһәтә. Балаларҙың бында әлбиттә иң беренсе ошо рухына ҡарап алырға мөмкин. Беҙҙең бит инде техник белем биреү уҡыу йорто, шулай ҙа техник белем бирһә лә, беҙҙә шундай рухлы уҡыусылар килгән. Улар математика, химия, физика менән бергә ошо үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың йолаларын, халҡыбыҙҙың тәбиғәт ҡомартҡыларын, ижадын бик яраталар. Һәм шундай килеп сыҡҡан ваҡытта инде һорау, ул үҙҙәре үк беҙ барабыҙ тиҙәр. Һәм шуларҙың араларынан иң дәре генә менә ошонда беҙҙең менән килделәр инде. Шундай рухлы егеттәр беҙ тәрбиәләйбеҙ һәм бөтәһе лә шундай рухлы улар. Һәм менә ошондай байрамдар ойоштороулы уларға һәм ошондай эпос һөйләгән Аҡбуҙат, Урал Батыр, Заятүлә Көһөлөү эпостарын белгән һәм уларҙы яттан һөйләгән уҡыусылар һәм уларҙан киләсәктә ҙур шәхестәр, ҙур кешеләр сығыр дип өмөтләнәбеҙ. Урал Батыр эпосы конкурсында беҙ 4-нче йыл ҡатнашабыҙ һәм йыл һайын төрлө составта киләбеҙ. Морат Йосопов беҙҙең менән 4-нче йыл йөрөй. Нимәгә ҡыуанам? Йыл һайын килгәндә үҙебеҙҙең балалар өсөн, башҡорт балалар өсөн ҡыуанып ҡайтам. Бар әле, бар беҙҙә шундай егеттәр, ҡыҙҙар, үҙебеҙҙең халҡыбыҙ артынан йәртелек, дөрөҫлөккә алып барыусы, өгөтләүсе егеттәр һәм ҡыҙҙар бар. Белем буйынса география уҡытыусыһымын
Хәзер был Урал эпосын өйрәнүгә хәзер миңа уже 5 ел була инде. Географ буларак Африканы өйрәнгән вакытта Африканың көньягында Кап таудары, аның эргәһендә Аждаһа таудары барлыгын укучылар белән әйтеп китәбез бит инде. Урал батыр эпосында ла ошо Каф таудары турында хәбәр әйтелә бит инде. Африка илләре менән, шул ук вакытта менә гарәп илләре менән башкорт халкының бәйләнешләренең күплеген беләм инде менә, укыганым бар. Шулай булгач мин Кап тауының именно Каф тауы дип үземсә фикер йөртәм инде. Шуннан соң тагы ла менә әйе, Башкортстандан алып Кап тауларына тиклем 7 диңгез бар. Менә һәрбер әкияттә лә ошо аждаһалар 7 диңгез артынан, Каф тау артынан килеп сыга, я булмаһа теге батырдарны, кызларны Каф тау артына 7 диңгез арягына алып барып ташлай дигән сүзләр бар бит инде. Менә шуга әлбәттә менә бу белемдәре бай булган специалистлар ошо турында нитмәсләр микән дим инде. Без әлбәттә был Урал батыр бәйгеһенә бик теләп сыгып китте инде. Райондан безне бик ибәрмәскә лә тырышканнар, акса юк, әлегә финанс мәсьәлә дип мин бер нәмәгә лә карамай, үземнең аксамды тотып дигән күп үзебезнең хат менән ошулай сыгып киттек. Бик күрәһем килгәйне. 2 ел без Бөрьянгә бара алманык. Ошулай. Тәүге ел булһала, менә тәүге ел 96 елда без Өфөлә катнашкайнык. Иң тәүге ел. Унда Фирдәвис Гыйлметдиновдан башлап ибәргәйне уны. Менә ул анда 1-нче сыйныфта укыган балалар быел 9-ны беттеләр. Күгәрсен булып бейеп йөреп унда катнашкайнык без тәүге ел гына. Ә менә хәзер инде әлбәттә хатта менә Бөрьянгә бара алмагач мин үзем ултырып илагайным шунда. Анда яшерәк тәйнем бит инде шундай энергия менән. Хәзер быел бөтенһенә үсләшеп дигәндәй сыгып киттем. Бер нәмәлә булмас мәйтә, мөгаен йөреп кайтырбыз. Шундай кешеләрне күрербез, улар нисек әзерләнгән икән, уларның шундай фигылдары нисек икән дигән уй менән килдек. Ысынлап безнең өметебез акланды. Балалар иҗатында 13 ел эшләвемнең һөҙөмтә итеп әйтергә мөмкин. Ошо айтып менә тәүге алып килдем инде Урал батыр эпосын һөйләтергә. Ошо укысында. Ничә ел ятланың һәло? Мин 2000 ел ятланым. Үзеңә римелер алдыңмы шулай эпосты ятлаганда? Әлбәттә. Иң зуры дип әйтергә мөмкин, менә ошо Урал батыр эпосы борынгы башкорт сүзләре белән бик бай. Ошоны ятлаган сакта менә бик күп сүзләрне белдем. Улар башкорт теленә төшеп калган, берәү дә кулланмый һәм икенче кешеләр һораган мәгънәһендә улар белми. Мәсәлән, менә Мәскәү, Ыктымат, Калындар, улар кемдер улар? Рославиткин жених инвест була бит инде Калындар. Менә шулай сүзләр белән Урал батыр эпосы бик бай инде. Уларда ятлаганда әргемдә һәр вакыт словарь ятты, шуны асып карап, аңлап ятлап тордым инде. Менә безнең балалар иҗаты йортында ел һайын ошондай бәйге үткәрәбез. Урал батыр эпосын һәм авторлык кобаярын 2гә бүлеп үткәрәбез. Авторлык кобаяры декабрь аенда үтә, Урал батыр эпосын март аенда үткәрәбез. Шулай итеп бүлеп үткәрһәк, шунда Урал батырның тәсвир һөйләгән балалар асыклана. Авторлык кобаярында иҗади һәләтләре бар укучылар асыклана. Фикерләү һәләтләре барлыгын, сәсәнлек һәләтләре асыклана. Менә быел 2 номинациягә бүлеп үткәрдем инде. Үткәрдек ошо айтып балалар иҗаты йорты менән бергә методик берекмәһенә. Онда инде без 1-нче номинация итеп алдык. Кобаер язу буенча булһа, һөйләү буенча булһа, үзен язган кобаерын, 2-нче номинация мөнәҗәт һәм бәйт итеп алдык. Көйләп, мөнәҗәтләрне йырлап үзләре язулары бигрәк тә куандырды балаларны. Шундай һәләтле икән. Безнең менә быел тагында фикер килеп туды инде, әйтеш буенча үткәрү. Бәйгеһе үткәрү. Чөнки безнең ата-бабалар әйтешеп, капма-каршы әйтешеп, үзенең сәсәнлек хазатларын кем көчле икәнен баһалагандар бит инде. Менә шулны әйтеште үткәрербез дип быел өмет итәбез инде балалар арасында. Онда инде асыклана инде, ысынлап та сәсән телле балаларыбыз. Иремәлдән нисектер дә үткәрергә кирәк. Иремәл тауына балаларны мендерәһем килә. Экскурсияларга апарып күрһәтеп, Иремәлгә лә менгәнем бар инде. Менә үзебезнең Башкортстандагы бөтә күлләрне үзем урап сыккан, менә балаларга, укытучыларыма уны күрһәтәһем килә. Ардаклы шәхес Илһияр Уламан Мөхәммәтша Бораңғоловтың Ғәбит Сәсән менән Хәмит Сәсән башҡарыуында Урал батыр эпосын ятып алыуына 25 йыл тулу айҡанлы республика конференцияһы милли ҡомартҡыны артабан өйрәнеү һәм таратыу буйынса байтаҡ мөһим саралар билдәләне. 2003 йылда Бөтә Рәсәй фәнни конференцияһы яңы тәҡдимдәр һәм эш планы менән Башҡортостан президентына, хөкүмәтенә, фән, мәҙәниәт, мәғариф даирәләренә мөрәжәғәт итте. 2005 йылды Урал батыр эпосы йылы тип билдәләргә,
Урал Батыр эпосы буенча халыкара конгресс үткәрергә. Урал Батыр фольклор паркын булдырырга. Халык сәсәне Мөхәммәтша Бораңгыловка һәйкәл асырга. Өфе аэропортына, майдан урамдарга Урал Батыр исемен бирергә. Башкорт эпостары дигән туристик маршрут асырга. Бөек башкорт сәсәннәренең музейын булдырырга. Урал Батыр эпосын башкаручыларны үстерергә. Урал Батыр эпосы көндәрен ел һайын узгарырга. Әйе, бына торган безнең төркем ул Илайыр районынан килгән, шундай бай-як, Хакмар ягыннан килгән, матур табигатьтән килгән минем балаларым, Урал тукызак затыннан килгән Зиннур Тюльбаев, Хамай кышы затыннан килгән минем Көсәсәк Тромтаева һәм минем уң канат булган Хамай кышым инде минем Гөлназ Хисмәтуллина. Әлбиттә, менә был конкурска без дәртләнеп килдек. Шул тиклем әзерләндек, буга инде шундай көз, куәт менән килдек. Чөнки сынында менә торган шундай башкорт рухлы балаларның менә шундай конкурста катнашып торуына мин бик тә шатмын. Улар үзләре ихлас өйрәнәләр был Урал Батыр эпосын. Яттан ятлау тиһеңме, уны уку тиһең, уны һөйләү тиһең, улар һәр вакытта ихлас, бар күңелдән башкара булышты. Әлбиттә, был эште башкару алдыннан миңә лә көз халыга туры килә инде. Тәүдә улар белән ихлас күңелдән һөйләшеп алабыз, ысын күңелдән. Бына уларның Урал Батырды тәүдә өйрәнәбез, стәлеген карайбыз, образ эсенә инеү өчен ниндидер шундай образга инеү өчен уның характеристика биреп алабыз. Һәрбер образга, геройга шуннан һуң гына без балаларны ысын мәгънәһендә менә шу нимә конкурска әзерләйм инде. Акбуларның насихаттарына, акыл шигырына һәм башка әсәрләренә, шигырьләренә ияреп, улар Кобайыр формасында иҗат иткәннәр һәм үзләре иҗат иткәннәр. Менә был быелгы елда бигрәк тә уңышлы булды дип уйлыйм. Менә был икенче тур буенча әйтәм инде, елдагы нидергә караганда белүсә Кобайырда менә Урал Батырды гына алып караганда безнең башкорт халкының бүтән булмышы сагылган бит инде. Ул безнең шул ук конституция, яшәешебез, дөньяга карашыбыз, монда бүтән нәмәләр күрсәтелгән. Менә шунда булган кебек, менә балаларда ошо Урал Батырдан башлап бүгенге көнгә килтереп, бәйләп сыгыш шәһәрләр һәм монда нимә күзәтелә? Балалар ничек сыгыш шәһәрләрендә кайбер вакытта исәкыл китерик. Менә акыл ияләре әйтмәгән фикерләр дә әйтәләр. Элекке борынгы менә безнең архаик һүзләрдә кайдандыр искә төшерәләр. Һүзлектәр менән алалар белмәйбез. Менә без аңламаган кайбер һүзләрдә кулланып, һәм шул һүзләрне эштең адагында мәгънәһен биреп торып әзерләп китергәннәр. Балаларның сыгышы нимәһе менән кызыклы? Улар ошо борынгы дәвердән алып, менә бүгенге көнгә әп килеп бәйләп куялар. Менә һуңгы быелгы елда беләсезме, наркоманияга каршы көрәш, искелеккә каршы көрәш. Менә ошо тарихи яктан башлап, халыктың яшәеше, үсеше һәм киләсәген күз аллап, үзенең тиһтерләренә, ата-әсәһенә, бүтән тугандарына һәм бүтән халыкка, мин әйтмәйм монда башкорт халкы гына түгел, бүтән дөнья халкыналар мөрәҗәгать белән һәрбер сыгышта без буны күрә алдык. Һәм һәрберенең сыгышы бер-берен кабатламай. Урал Батыр эпосын ятка һөйләгән балалар сәсәнлек традицияларына якыная, сәсән рухын яңыса яңырта. Әмма тарих тәгәрмәсе кире әйләнмәгән кебек, борынгы сәсәннәрне кабатлап булмай. Уның каравы үлемһез һүз һәм фикер кала. Кылыстан үткер тел һәм рух яшәй. Кояштай кайнар хис һәм дәрт илһам бирә. Урал Батыр эпосын һәр яклап өйрәнер галимнәр бүген үсә. Тарихчы, философ, социолог, психолог, географ, археолог, ботаник, табиблар һәр тарафтан хабак ул халкыбызның иҗади кудрәте. Урал Батырның тере һүзе үлемһез һәм яшәтер көскә ия.